Moni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, takumananso pano pa tiyankhule na Ambuye lero ndi Lachitatu pa 5 July 2023. Mawu athu a tsiku la lero, mawu oyamba Genesis 21 ndime ya 5 kupitiriza ndime ya 8 mpaka na 20. Uthenga wabwino Mateyo 8 ndime ya 28 mpaka 34. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu atafika kutsidya la nyanja ku dera la Agadara, anthu awiri ogwidwa ndi mizimu yoyipa anadzakumana naye kuchokera ku manda. Anali aukali kwambiri, kotero kuti padalibe munthu ndi mmodzi yemwe wotha kudzera njira imeneyo. Mwadzidzidzi anthu adayamba kufuwula kuti, "Kodi takuputani chiyani, inu mwana wa Mulungu? Kodi mwabwera kuno kudzatizunza nthawi isanakwane?" Pafupi pomwepo pankadya gulu lalikulu la nkhumba. Tsono mizimu yoyipa ija idapempha Yesu kuti, "Mukatitulutsa, bwanji mutitume kuti tikalowe m'gulu la nkhumba zili apozo." Yesu adayiwuza kuti, "Chabwino, pitani." Iyo idatuluka nkukalowadi nkhumbazo. Pomwepo gulu lonselo lidagaduka kutsika chitunda chija mwaliwiro, nkudzadziponya m'nyanja mpaka kufera m'madzimo. Oweta nkhumbazo adathawa, atakalowa mu mzinda adakasimbira anthu zonse zimene zidachitika ndiponso zimene zidaonekera ogwidwa ndi mizimu yoyipa aja. Pamenepo anthu onse a mu mzindamo adatuluka kuti akakumane ndi Yesu. Tsono atampeza adamupempha kuti achoke ku dera lawolo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero tikuona mphamvu za machiritso a Ambuye athu Yesu Khristu kwa abale athu awa ogwidwa ndi ziwanda, mizimu yoyipa. Kodi mizimu yoyipa imeneyi ikuyimirira chani? Kapena kwenikweni chikuchitika ndi chani? Chimene tikuyenera kudziwa nthawi zonse abale ndi alongo okondeka ndi chakuti tidakali pa nkhondo ya angelo a Mulungu kulimbana ndi angelo ena a demoni. Tidakali pa nkhondo yolimbana ndithu zabwino versus zoyipa, kuwala kuthamangitsa mdima. Ndipo mdima ngakhale umadziwa kale kuti ngogonja, umafunafunabe ubwere ulowe m'miyoyo mwathu. Demoni oyipayo amene amadziwa kuti adagonja kale ndi imfa ya Ambuye athu Yesu Khristu pa mtanda, amafunitsitsabe atikope, amafunitsitsabe tikhoza kunena kuti timitsamiro, amafuna mitsamiro ndithu kukhala naye koyipako. Ndi chifukwa chake mpaka na lero sitikuyenera kukhala ndi holiday ya mapemphero kuti yayi munthu basi ndapemphera kokwanira ndalekeza pamenepa. Kungotero ndi chiyambi cha kulolera kuti zoyipa zitipeze. Ndi chifukwa chake munthu akuyenera kukumbukira nthawi zonse kuti ineyo pokhala mkhristu, pokhala mwana wa Mulungu, dzina langali la ulemu ndi la mphamvu, la chikondi, la chimwemwe, ndinedi mkhristu. Koma ndidziwe kuti pamene ndikudzitchula choncho, uyu woyipayo sakutani, sakukondwera, akufunafuna, akusakasaka apeze mpata wondilowera kuti andigwetse. Mizimu yoyipa imapezeka ilipo ndipo ikusoweka
Yesu Khristu amene akuyithamangitsa apa kubweranso moyo mwathu kuti ayithamangitse. Zikuwachitikira abale athuwa tikuyenera kuonetsetsa ndi maso auzimu amphamvu. Takhala tikuona anthu kutulutsa mizimu yoyipa mwakuti tikuyenera kumvetsa bwino pamenepa. Timanena mobwerezabwereza kuti sitikukana mphamvu ya exorcism imene imatha kuchitika kudzera mwa ife ansembe anu, zida za Mulungu, kudzera mwa aneneri a Mulungu kandi zina zotero. Koma tikuyenera kukhala tcheru ndi masiku ano with the manipulation of the social media, manipulation of the modern technology. Zinthu zomwezo kuzisandutsa mwina acting chabe ka drama zimatha kutheka ndithu, ndipangana nawe titere ukaoneke wotere kuweruza kuli ndi mwini wake Mulungu, ndipo tilibe nthawi yoweruza munthu wina aliyense. Koma chimene tikuvomera pano nchonena kuti tonsefe pokhala ana a Mulungu we are not immune. Sikutanthauza kuti poti ndinasanduka kale mwana wa Mulungu ndine Khristu kale ndimapemphera kale zoyipa sizingabwere mwa ine. Ayi, timayesedwabe every day we are tempted. Tsiku lililonse timayesedwa, ndipo tikapanda kuchenjera zoyipadi zikhoza kulowa mwa ife. Koma chimene chikufunika tisalolere olozekativuta kuti tagwa tidzuke, Ambuye athu Yesu Khristu atitulutse mu zoyipazo, azitulutse mwa ifeyo. Pamenepa abale ndi alongo okondeka, tikuyenera kuona makhalidwe athu ena amene amaonetsa poyera kuti munthu uyu china chake mwina chikumuvuta. Pamene taona kuti munthu sakupeza bwino kapena akupanga pretend ngati ali bwino, tikuyenera kuyesetsa kuona nkuchitapo kanthu. Dziko lapansi lili ndi mavuto ochuluka. Timagawana posachedwa apa sabata yomweyi nkhani yakuti imafikapo nthawi yakuti tapanikizika. Imafikapo nthawi yakuti munthu kukhala ngati wachita misala ndithu chifukwa cha mavuto ena ake, ndipo ena mwa abale athu pachibadwa mwina ngosatha kulankhula. Iwowo kwambiri ndi aja timachita kuti ma introvert, osunga zinthu mu mtima. Tikusoka ife kukhala Yesu Khristu wina amene tikuyenera kuwapanga approach ndi kuwathandiza. Kupatula mapemphero amene tikuwadziwa otithandiza mwa nthawi zonse, nsembe ya misa, kupemphera kolona ya Mayi Mariya, kolona ya chifundo, udalitso, manovena osiyanasiyana, nzofunika kwambiri zonsezi, nzofunika nthawi zonse. Koma tikumbukirenso kuti kuchiritsa kwa Ambuye athu Yesu Khristu mwa mphamvu yawo, his divine power, kwagonanso mu nthambi zina zimene mayi wathu Ekleziya Katolika ali nazo. Mwachitsanzo, amene akudwala matenda okhudza mental, munthu ubongo wazelezeka pena pake sizikuyenda, mapemphero ali mkati, tiyesetse professional counseling, kuona ndithu kuti apa sizili bwino. Mtsikanayu, mnyamatayu, abambowa, amayiwa, ngakhale atumiki athuwa, ngakhale munthu uyu ndi wamkulu inde, uyu mwakuti mene zilili, tikafukula nkhani yake, tikafukula nkudzaona kuti mwinatu nchifukwa chake tikuona mavuto awa, timpempherere inde, manovena awo timpangire inde, nsembe ya misa timpemphere ikhalepo ichitike inde, koma molumikizananso ndi zinthu zina zomuthandiza. Anthu amatha kufika potaya pena abale awo kamba ka mental issues. Tikumva masiku ano nkhani zambiri zakudzipha, abambo inde ngochulukirapo, koma ngakhalenso amayiso zimatha kuwakhudzaso kumene, achinyamata nanji. Zovuta nzambiri zimene zikupangitsa anthu kuchitaoneka ngati ndithu kuti chawagwira china chake chikuwavuta, kuona ndithu kuti apa pa zinthu sizili bwino. Ndi nthawi yomufunitsitsa Ambuye athu Yesu Khristu kuti atulutse zoyipa zimene zikutipinga,
ndi nthawi yopitiriza kupemphererana kuti Ambuye athu Yesu Khristu atulutse zoyipa zimene zikutipinga. Ndi nthawinso yosatopa kusakasaka zipatala zabwino kuti munthu athandizike. Ndi nthawi imene sitikuyenera kuona kuti kodi ndi ndalama zingati zimene ndipange apa, mwakuti basi achira ate tingopempherani basi mwakuti. Moyo wa munthu ndi ndalama tikumbukire ndithu kuti moyo wa munthu ndi wamtengo wapatali ndipo sitingaugule. Ndi chifukwa chake tikuyenera ndithu kukhala tcheru kuti tikamakamba za healing ministry, exorcism ndi imeneyo, kumpempherera munthu zoyipa zituluke mwa iyeyo. Koma tikumbukirenso kuti ekleziya pokhala ndi nthambi zosiyanasiyana, zachuma zikhale pamenepo, zipatala zikhale pamenepo, umbuli uchoke masukulu akhale pamenepo, ndi mwazina mwa zimene zimathandiza munthu kuti akhale bwino, akhale yense wathunthu. Kumapeto kwake tikumbutsanenso abale ndi alongo okondeka kuti zinthu zimene ife timakhulupirira tikuyenera kuziteteza, tikuyenera kuzichengetera, kuzisamalira. Tikalolera kungotayirira kukhala complacence, basi ine nalowa kale mu mpingo, ine ndine wansembe kale, ine ndine sisteri kale, ndine mgulupa kale, ndimayimba kale kwaya ine, ndine walegio kale ine, CW aliyesa amandidziwa, kusiemo ndikudziwika bwino, ine basi momwemo. Ndi chenjezo kwa tonse kuti zikuchitikazi imadzasanduka history kuti akuti anali olimbikira, akuti anali wabwino, koma munthu akhala pansi chifukwa mwina mapemphero tinakhala ngati tamba kutayirira pang'ono, zoyipa zijankutani nkutilowa. Choncho uthenga wathu ukhale wamphamvu kwa tonse kuti pasakhale munthu amene afike podzitama nkumaona ngati kuti poti ndine chonchi therefore is equal to chipulumutso pompopompo. Ayi, tsiku lililonse tinakali pa nkhondo yolimbana ndi ademoni, tsiku lililonse tikanali pa chiphinjo cholimbana ndi ziwanda zosiyanasiyana, koma sikuti tikhale anthu amantha. Ayi, Mulungu ali nafe nthawi zonse, akufuna ife tipite kwa iyeyo, kwa Yesu Khristu wamphamvu otulutsa zoyipa. Kwa ife kandi makolo, mwana wathu akudwala, kudwala uku sitikunena malungo, koma taona zizindikiro. Mwinatu ndi mankhwala ozunguza bongo, mwina kapena ndi fodya wamkulu, mwina kapena kachakumwa kaso kadutsa muyeso wina wake, mwina khalidweli lafika pena pake. Inde tiyipidwa mtima wathu, tilira pena tikhetsa misozi ya m'mimba oloyonekera kumaso, koma timuonebe mwana wathuyo ndi mtima wa chikondi, kudzisandutsa ife Yesu Khristu wina kuti mwana wanga chikuvuta ndi chani, kuyankhula naye bwinobwino mofatsa, modekha, momutonthoza, mosathamanga kukhala ngati tangothamanga kuweruzana, koma kuthandiza ndi cholinga chakuti ife tikufuna kuti iyeyo achire. Sizilephera inde monga odwala nthawi zina makani, mwano, kulankhula zotinyoza, ndiye kudwalako ndiye akwana nthawi yonena kuti ndi mtima ngati wa Ambuye athu Yesu Khristu. Ndipo tikunenazi si kuyimirira makolo okha, kaya ndife tomwe achinyamata, a youth to a fellow youth, young man to a fellow young man, young lady to a fellow young lady. Pena zinthu zina timatha kuthandizana tokha, ndipo tikamanena za machiritso a Ambuye Yesu tisayembekeze kuti ndi paliponse pamene kuti afather abwere, auja abwere, awabwera atithandiza. Inde abwera adi ansembe atithandiza, koma pali zinthu zina zimene tikuyenera kuona masiku ano kumaona ndithu kuti kukhala very sensitive with one another, being our brother's keeper, being our sister's keeper, kuonetsetsa ndithu kuti khalidwe ili limene likuonekera ili mzangayu must be undergoing something which is troubling him, troubling her, ndi muthandize. Kucheza kuja kumathandiza, a problem shared is half solved. Tisamayi wale zimene zozo akakhuthulako munthu nkhawa zake zimamuthandiza kuti kantima kaja kapepuke. Komanso ifeyo amene tikuona kuti mwina pena pake zikutivuta, ifenso tipange open up kwa makolo, kwa anzathu amene amatithandiza, amene alinso okhulupirika, osati munthu womuuza nkhani lero mawa ilikale pa WhatsApp,
kumuuza chinthu lero pa Facebook chaoneka kale, pa TikTok ina wapanga kale zake koma anthu amene angatithandize koposaposa tiye tithandizane kuchiritsana, kuthandizana, kutulutsa zinthu zoyipa m'mitima mwathu. Amen. To you.